Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ā tātou i tō tātou Atua nō te mau maitaʻi, te pārururaʻa ia tātou i te mahana nō nānahi nei, te mahana ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻōna, tō he mahana taʻa ʻē nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou i teie hora nei, mai roto atu te reo te tiʻaturiraʻa. E ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi ra te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, e mātaʻitaʻi mai, mai niʻa mai te roro uira, e ʻaore rā te rātere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine here, e tae noa atu tō tātou mau hoa i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, tātou ʻo tē fārerei mai roto atu teie pū, tē hinaʻaro nei te taeaʻe Fredo, tātou i fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi, māuruuru. ʻIa ora na. ʻIa ora na atoʻa Papi Willie. ʻIa ora na. Tae noa atu tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, Otioti, Hemata, tae noa atu ʻorometua Tilo, ʻo Lea, māuruuru ia ʻoutou, ʻo tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e piʻo noa mai tō tātou poʻi roro. Tō mātou Fatu tei raʻi ra Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i teie poʻipoʻi, tē haʻamāuruuru ia ʻoe nō te ʻāruʻi tā ʻoe i hōroʻa mai, nō te haʻamaha i tō mātou reira, i tō mātou Atua. Inaha i teie mahana ʻāpī ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻoe i te rāveʻa, e te fānaʻo ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia rave faʻahou teie tiʻaʻauraʻa o tā ʻoe parau i tō mātou Atua, ʻia poro-haere-hia teie parau mau o tā ʻoe i pūpū mai i roto i te mau tāvini i te mahana nei. ʻIa nehenehe teie parau mau ʻia hōroʻahia i roto i te rima o te mau feiā atoʻa o tē hiaʻai i te peʻe i tō ʻoe hinaʻaro i tō mātou Atua. Tauturu mai ʻoe i tō mau taeaʻe ia Fredo, Papi Willie, vaiiho nei, e tae noa atu te feiā o tē faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia tauturu ia mātou ʻia arataʻi i roto i te roaraʻa o teie hora o tei faʻataʻahia nō te ʻāparauraʻa, te hōroʻaraʻa i teie parau mau. E teie tā mātou pure, tō mātou Atua, e ani atu e mātou teie mau maitaʻi atoʻa i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. E review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie inanahi nei, e te roaraʻa teie tuhaʻa nei, te mau hoa here, tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tē faʻahiti nei i te upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa nō te tuatātoru tō mau taeaʻe iti haʻihaʻi roa, e tauturu ia rātou i roto i te ʻere. E tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa piti nō te hepetoma, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau ʻōpuaraʻa nō te hōʻē ao maitaʻi atu. E tā tātou ʻīrava i te Levitito i te pene 19, i te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava, ʻeiaha ʻoe e tāhoʻo, ʻeiaha e tāiroiro i tō ʻoutou iho na, e aroha rā ʻoe i te taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na, ʻo vau ʻo Iehova. Tei roto teie pāpaʻiraʻa dans Lévitique chapitre 19, verset 18. E muri mai, hiʻo mai na tātou te Atua e faʻaroʻo nei. E muri mai, nā tuhaʻa 10 o tā tātou i paraparau inanahi nei i te taeaʻe Fredo, i roto iho ā rā teie arataʻiraʻa, te tūʻatiraʻa, teie tuhaʻa haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te tuhaʻa 10, tō Mōte fārereiraʻa i te Atua i niʻa iho i te mau ʻati nei, ʻia nehenehe teie mau parau moʻa atoʻa ʻia pūpūhia i te rima o teie tāvini ia Mōte, e ʻia nehenehe teie mau parau atoʻa ʻia haʻapiʻihia, ʻia hōroʻahia i roto i te pupu ʻĪteraʻera, ʻo tōna pupu ʻo tāna i māʻiti, tā te Atua i māʻiti, ʻia nehenehe teie pupu ʻia arataʻi i te hinaʻaro o tōna Atua, i te mau vāhi atoʻa, vāhi atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau reo atoʻa, e tae roa mai ia tātou i te mahana, te taeaʻe Alfredo. Nō te mea, i roto i te Exodo i te pene 20, ʻīrava 15, e hiʻo mai tāua tē nā ʻō ra, e teie mau parau nei, 13, tae atu i te ʻīrava 16, e tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa e taparahi noa i te taʻata, ʻeiaha roa e faʻaturi, ʻeiaha e ʻeiā, ʻeiaha e pari haʻavare, ʻeiaha roa e nounou, nō te mea, i mua i teie mau faʻahitiraʻa i roto i te ture 10 ʻaore, te taeaʻe Alfredo, e aha te Atua, nō te aha te Atua i hōroʻa mai ai teie mau mea, ʻia ʻore tātou ʻia topa atoʻa i roto i te herepata, noa atu ē ʻua hiʻa tō tātou nau metua mātāmua ʻo Atamu rāua ʻo Eva, e teie mahana, mai te hiʻaraʻa mai tō tātou metua mātāmua, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 9 e tae atu i te ʻīrava 12, e ʻua hara pāʻatoʻa te taʻata o te ao. Teie rā, nō te tautururaʻa ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia tāmau noa i roto i terā herepata, e ʻua hōroʻa mai te Atua nā roto i tōna aroha i teie mau ture, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tauturuhia, ʻia faʻahoʻi faʻahou ia i niʻa iho i tōna huru tahito, ʻia au te hinaʻaro o tō tātou Atua, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi, parau mau. I roto i tā ʻoe e faʻahiti mai ra, i roto i te nā hiʻoraʻa, i roto hoʻi i te parau o te ture a te Atua, i roto hoʻi i te ʻīrava 13, tae noa atu i te ʻīrava 15. ʻEiaha e moʻehia ia tātou, i moʻehia, tuatāpapa mai na tātou, e nūnaʻa teie ʻo tei pārahi i roto i te tītīraʻa 400 matahiti. E tē hinaʻaro ra te Atua e, i roto i te taime fārerei ai, i roto hoʻi ia Mōte, te Atua, tā te Atua i hōroʻa ia Mōte, i teie mau faʻaueraʻa, nō niʻa hoʻi i te parau o te oraraʻa, i roto i te oraraʻa rātou, te taʻata tupu. Nō te mea, i ʻō mai na tātou i roto hoʻi i te haʻamanaʻoraʻa nō tātou i ananahi i tura, te parau hoʻi i roto hoʻi i te pene 4, te ʻīrava 31, e tē nā ʻō ra paʻi i roto i te mau faʻaʻiteraʻa a ʻĀrona, te taeaʻe o Mōte, i mua i te mau raʻatira, pupu o te nūnaʻa ʻĪteraʻera e pārahi ra i ʻAifiti, e ʻua te parau ra ē, i tō rātou faʻaroʻoraʻa i te reira mau parau, e ʻua faʻahoʻi faʻahou te reira i te tiʻaturiraʻa ia rātou, ʻia haʻamori i te Atua. Teie rā, terā paʻi oraraʻa tō ʻĪteraʻera e pārahi i roto i te tītī, e nehenehe e tupu te tāhoʻo i roto ia rātou, nō te mea ʻua ora na rātou i roto i te tītīraʻa, mau haʻavīraʻa tā rātou i ora. E nehenehe rātou i muri mai, terā matararaʻa, tiʻamā rātou, e nehenehe e faʻatupu i roto i te ʻāʻau te parau nō te tāhoʻo. E tāhoʻo ānei i fārerei i te reira mau taʻata nō ʻAifiti mai? E te mea rā tā te Atua e hinaʻaro i teie pupu taʻata i tātara mai e ʻoia mai roto mai ʻAifiti, mai roto mai i te tītīraʻa, nō te tahi oraraʻa ʻāpī, mai roto hoʻi i terā fārereiraʻa te Atua iho ʻo Mōte, e te mea atoʻa tā te Atua e hōroʻa ia Mōte, teie oraraʻa ʻāpī, ʻo tē au i teie nūnaʻa, ʻia ora, ʻia fāriʻi. Nō te mea, ʻia taiʻo tātou i roto hoʻi i te mau faʻahitiraʻa i roto i te pene 19, e tē parau ra hoʻi rātou ia Mōte, te mau mea atoʻa tā te Atua e parau mai ia ʻoe, e nā reira atoʻa mātou. Teie rā, ʻua ʻite ra tātou, i roto i te taime ra, ʻo Mōte e pou mai ai, ʻāfaʻi mai ai e faʻaʻite i teie ture, te mau parau mai ʻō mai i te Atua, i te tātou e, terā ʻohu tāʻue noa ra teie nūnaʻa, te hoʻi faʻahou ra i roto i terā haʻamoriraʻa ʻītoro tā rātou i ora i ʻAifiti. Nō te mea, nō te maoro o Mōte, i niʻa i te mouʻa, terā 40 mahana, e nehenehe parau mea roa terā e 40 pō, nō rātou i te tīaʻiraʻa i te hōʻē parau ʻāpī. Teie rā, ʻua nehenehe ra, muri iho, nō te mea nā te Atua i pāpaʻi i teie ture i tōna rima, e nehenehe atoʻa i muri iho te faʻahoʻi faʻahouraʻa mai i te hiroʻa paʻi i teie nūnaʻa, te faufaʻa, e te ʻōpuaraʻa a te Atua ia rātou, ʻia here rātou i tō rātou Atua, Mai tā te ʻīrava e parau ra hoʻi tā tātou i taiʻo nei ananahi ra i roto i te Mataio pene 22, tā Ietu i parau ra. I roto i te hiʻoraʻa mātō ʻāʻau. E maha nā mea o tā te parau a te Atua e tā te Pīpīria e parau ra. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia hinaʻaro i tō ʻoe Atua nā mua ra mātō ʻoe ʻāʻau. Te auraʻa, te taʻatoʻaraʻa. E mātō ʻoe pūai, mātō ʻoe tiʻaturiraʻa atoʻa, e hope te mau mea atoʻa. Nā reira te taʻata, ʻia hinaʻaro ʻoia i tōna Atua. ʻO te mea atoʻa te reira, tā ʻĪteraʻera i ʻite nō te mea hōʻē ʻohipa te reira ʻāpī nō rātou. E te piti o te ture, te parau ra e hinaʻaro, e tē nā ʻō ra e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. Teie nei nō rātou, tē haʻapiʻi mai ra ia rātou, ʻia au ia rātou, ʻia here i tō rātou, e ʻere noa i te mau taʻata o ʻĪteraʻera noa i roto ia rātou, tei te mau taʻata ʻē. ʻIa moʻe tātou, mai tā ʻoe faʻahiti ra e ʻĀrauaʻe, ʻua maoro rātou i ʻAifiti, e nehenehe e tupu ki tāhoʻo. E maoti rā teie parau, e parau nō te ora, nō ʻō mai te Atua, nō te mea, ʻo te huru te reira o te Atua, e Atua aroha, e au atoʻa ra rātou, ʻia aroha mai tā Ietu i parau i roto i te mau faʻahitiraʻa, i roto i te Mataio pene 5, i roto i te 30 haere. Tē nā ʻō ra ē, e aroha atu i tō ʻoe ʻenemi. I nei, e nehenehe parau, i roto i tā ʻoe taiʻoraʻa mai teie nā ʻīrava, i roto hoʻi i te Exodo pene 20, i roto hoʻi i te 13, tē nā ʻō ra paʻi te 13, ʻeiaha ra ʻoe e taparahi i te taʻata. ʻUa fārerei rātou i te tāpūrima, te tāʻiriraʻa, i niʻa ia rātou, e nehenehe, mai tā ʻoe parau ra e ʻĀrauaʻe, e nehenehe e faʻatupu i te taime. E ʻiri i niʻa i te taʻata, e riri i niʻa i te taʻata. E hau atu ā terā ia mau taʻata i ʻō mai. Tē nā ʻō ra ʻeiaha ra ʻoe e faʻature, e nehenehe atoʻa rātou e rave i te mau ʻohipa taʻa ʻē, i roto i tō rātou oraraʻa, te hāmani ʻino raʻa i te mau vahine rāpae ʻau mai. Teie nei rā, tē nā ʻō ra ʻeiaha, ʻeiaha. ʻUa ʻite tātou i te hoʻiraʻa mai, te haereraʻa mai te mau taʻata i roto i te faʻaueraʻa a te Atua, tē nā ʻō ra paʻi te Atua ia Mōte, ʻia haere anaʻe rātou i rāpae, ʻeiaha hōʻē mea e vaihohia. Pauroa tā rātou tauihaʻa, ʻia hōpoihia, ʻia ʻore anaʻe e aha. E tupu teie, e ʻeiaha i tā te tahi, nō te mea tā te tahi, te tahi, e nehenehe e tupu te reira mea i roto i te ʻāʻau. Taʻa ra ia tātou i te Atua mea faʻanaho mai te, ʻua ʻite te Atua i te hōhonuraʻa o te ʻāʻau, te nūnaʻa, i roto i tōna tītīraʻa, e tō te Atua hinaʻaro ra, haʻapiʻi rātou i te oraraʻa ʻāpī taui. Tē nā ʻō ra te taʻata i roto i te Metia tā Pauro e parau ra, riro ia ei taʻata ʻāpī. ʻUa riro te ture a te Atua, te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī nō te tauturuʻraʻa i te ora, nō te aha, nō te arataʻiraʻa ia rātou i roto i te ora. Te hinaʻaro te reira o te Atua nā roto i teie ture. Parau mau te parau ra te tahi pae mea teimaha i haʻapaʻo te ture, ʻaita, te parau ra ʻoia topa ʻaita. E ʻere te ture i te mea teimaha i haʻapaʻo nei. Tō tātou rā feruriraʻa, te mea tāfifi ra i te haʻapaʻo. Nō ʻĪteraʻera ʻua haʻapaʻo rātou i teie ture, tā tātou i ʻite ra, tā tātou i tuatāpapa mai. Nō te mea ʻia hiʻo tātou i roto i te manaʻo tā Ietu, ʻo Ietu iho hoʻi, ʻo te parau ē, ʻaita ʻoe e haere mai e faʻaʻore i te ture, haere mai rā ʻoe e faʻatiʻa. Nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻua ravehia te ture a te Atua i roto i te tahi faito, ʻeita e tano, ʻeita paʻi e tano, nō te taʻata, nō teie mea e fānaʻo noa e te tahi pae, e te tahi pae, tē pātoʻihia ra rātou ʻia fānaʻo i teie maitaʻi mai roto mai i te ture a te Atua. Nō reira ʻo Ietu i parau ē, haere mai rā ʻoe e faʻatiʻa, arataʻi nō te mea, ʻo te huru te reira o te Atua i roto i taua ture ra, tā tātou i tuatāpapa i ananahi nei. Māuruuru nō teie review nō tā tātou haʻapiʻiraʻa. I te mahana mātāmua o te hepetoma, Papi Willie, i faʻahiti na tātou te parau nō ʻĪteraʻera 400 matahiti ʻo tei faʻatītīhia e ʻo tā Fredo i faʻahiti i roto i te review ra. E, i roto i te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e mau tītī, mau vahine ivi, mau ʻōtore, mau taʻata ʻē, e mau tītī faʻaora ʻāpīhia rātou, Papi Willie, ʻua ʻite te mau ʻāti ʻĪteraʻera i te parau o te hāmani ʻinoraʻa, te faʻatītīraʻa, te haʻapaeraʻahia, e ʻua faʻahanahana noa ai rātou i tō rātou faʻaoraraʻahia, tē manaʻonaʻo nei te Atua ʻia ʻore ʻia moʻehia ia rātou, mai hea mai rātou i te haereraʻa mai, e te auraʻa o te fārereiraʻa, e te ʻohipa o tāna i rave nō te faʻaoraraʻa ia rātou. Papi Willie, e aha tā te Atua poroʻi ia ʻĪteraʻera i muri aʻe i teie faʻatītīraʻa, 400 matahiti, e ʻua faʻaroʻo mai te Atua i tō rātou autāraʻa. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i te Exodo i te pene 23, i te ʻīrava 9, Exode chapitre 23, verset 9. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e faʻaʻaʻo i te taʻata ʻē, e ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i te ʻāʻau o te taʻata ʻē, e taʻata ʻē hoʻi ʻoutou i te fenua ra i ʻAifiti. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e Papi Willie, i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa, e faʻahou atu ai, ʻua haʻamau ihora ʻoia i te pāta, ei ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa, e i taime faʻahiti faʻahouraʻa i te ʻāʻamu. E i roto i teie faʻahitiraʻa, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie mau feiā ʻo tei hāmani ʻinohia ei mau ʻāti ʻĪteraʻera i ʻAifiti 400 matahiti? ʻIa ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haere mai tātou i roto i teie uiraʻa, e aha paʻi tā te Atua i rave nō teie nūnaʻa ʻo tei pārahi tītī nei i ʻAifiti, i roto i te roaraʻa e 430 matahiti i te maoro. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, ʻaita te mau haʻapiʻiraʻa i roto i tōna taʻatoʻaraʻa i vai i rotopū ia rātou. Tō rātou rā haereraʻa mai rāpae au aʻe i te fenua i ʻAifiti, te vāhi rātou i reira i te tītīraʻa, i reira te Atua te haʻapiʻiraʻa ia rātou, i roto i te mau tamariʻi mātāmua, tō rātou pārahiraʻa i te mētēpara nei. E aha paʻi te mea tā te Atua i haʻapiʻi? Mea rahi roa te mau mea tā tātou e ʻite nei, ʻo te mau tumu ia te Atua i haʻapiʻi ai ia rātou, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā, e ʻeiaha terā, e i rāveʻa ʻia nehenehe rātou ʻia mito ia rātou iho, ʻia ʻore rātou ʻia topa i roto i te mau fifi, nā mua aʻe rātou e taʻahi ai i te fenua i Tanaana. E rave noa tātou i te tahi ora, te tahi ora i roto i te Exodo i te pene 22, e te ʻīrava 11, nā mua roa. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻeiaha roa ʻoe e vaiiho ora noa i te hōʻē vahine tahutahu. E aha ia te auraʻa o teie parau? ʻEiaha roa ʻoe e vaiiho ora noa i te hōʻē vahine tahutahu ʻia pārahi mai i roto i teie nūnaʻa. ʻĪrava 19, nā ʻō ra ē, ʻo tei rave i te puaʻa ra, e taparahi pohe roa-hia ia. E aha roa, e aha ia te auraʻa o teie parau? ʻĪrava 20, ʻo tei hōpoi i te tūtia nā te mau atua i nei, ʻaore ia nā Iehova anaʻe ra, e haʻamou-roa-hia ia. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ʻo te tahi mau haʻapiʻiraʻa. Teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻua haʻapiʻihia teie mau haʻapiʻiraʻa i niʻa i te tahua iti nei. ʻEiaha rā, i roto i te taime rātou ʻa pārahi ai i tō rātou fenua faʻatītīhia, nō te mea, i roto i te reira vairaʻa, e ʻite nehenehe te haʻapiʻiraʻa a te Atua ʻia vaiihohia, ʻia araʻa mai i roto i te faʻatereraʻa a te mau taʻata nō ʻAifiti. E ʻua hinaʻaro te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua i te faʻanaho, i te tahi faʻanahoraʻa nō teie pupu taʻata, i tōna pārahiraʻa i roto i te mētēpara iti nei, hou rātou e haere ai i roto i te fenua nō Tanaana. E hoʻi mai tātou ia tātou i teie mahana. Hoʻi mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E aha tā te Atua e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai ia tātou, hou tātou e pārahi ai i roto i teie fenua Tanaana e vai ra i niʻa i te raʻi? E aha teie Tanaana mai tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera i roto i te anotau Faufaʻa Tahito? Tanaana te reira i raro nei. E teie Tanaana tā te Atua e tītau ra ia tātou ʻia haere, terā, ʻo terā ia Tanaana e tīaʻi mai ra ia tātou, terā Tanaana ʻo tā Ietu i haere faʻaineine i roto i te Ioane i te pene 14, mai te ʻīrava 1, ʻīrava 2, ʻua ʻite tātou i te reira parau. E i roto i te reira fenua, teie manaʻo tā te Atua e haʻamau ai ia tātou nō teie. ʻIa haere mai tātou i niʻa iho i te mea rahi atu ā te mau mea tā tātou e nehenehe e paraparau, e haere noa mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau, te parau nō te tītī, te parau nō te vahine ivi, te parau nō te ʻōtare, te parau nō te taʻata ʻē. Nō te aha paʻi teie e maha tau parau i hōroʻahia mai ai ia tātou i teie poʻipoʻi, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, ʻeiaha tātou e mata ʻē i teie mau taʻata. Nō te mea, i roto i te pae hopeʻa o teie manaʻo nei, tē parau ra paʻi te Atua e ʻere, e taʻata ʻē atoʻa na ʻoutou i tō ʻoutou pārahiraʻa i ʻAifiti. Hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana. Tātou i teie mahana, ʻaita tātou i haʻamau i roto i tō tātou taʻatoʻaraʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua i pūpū mai ia tātou, e rave e nehenehe ai tātou ʻia pārahi i Tanaana. ʻIa haere mai tātou i roto i teie manaʻo hōʻē nei, ʻoia hoʻi te parau nō te tītīraʻa, e te parau ra i roto i tā tātou ʻīrava i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 21, ʻeiaha ʻoe e hāmani ʻino i te purutia. ʻEiaha hoʻi ʻoe e fafau atu i te purutia atoʻa hoʻi, e purutia atoʻa hoʻi ʻoutou i te fenua i ʻAifiti. E aha te auraʻa i terā parau ʻeiaha ʻoe e hāmani ʻino i te purutia? Nō te mea, i riro atoʻa ana ʻoe ei taʻata purutia, te auraʻa i te parau purutia, ʻeiaha e purutia mai teie fenua purutia, ʻaore rā te fenua Farāni, e ʻere te reira purutia. Teie purutia e faʻahitihia nei i ʻō nei, te parau ia nō te taʻata ʻē e pārahi ra i roto i te hōʻē fenua e ʻere i tōna iho. I roto i te parau mau, ʻua riro ʻĪteraʻera ei purutia i tōna pārahiraʻa i te fenua ʻAifiti, e ʻua hinaʻaro te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻahoʻi faʻahou iāna i roto i teie fenua ʻāiʻa tōna, nō reira mai tōna mau tupuna, ʻoia hoʻi te fenua i Tanaana. E i roto i teie vairaʻa, e au i teie mau tamariʻi ʻia haʻapiʻi faʻahouhia. E au teie mau tamariʻi ʻia faʻaitoito faʻahouhia, ʻia nehenehe rātou ā te hōʻē mahana, ʻia hoʻi faʻahou i tō rātou fenua ʻāiʻa, ʻoia hoʻi i Tanaana, i te fenua nei. Teie mahana, e ʻere Tanaana i te fenua nei tā te Pīpīria hinaʻaro ra e arataʻi ia tātou, Tanaana rā i te pae vārua, ʻoia hoʻi, Tanaana i niʻa i te raʻi. Terā, nō teie paʻi ia taime, terā te tahi manaʻo. Māuruuru Papi Willie, ā. E te taeaʻe Fredo, ʻia nehenehe paʻi ʻo ʻĪteraʻera ʻia ʻore e haʻamoʻe tō rātou paʻi tātararaʻa, ʻiritiraʻahia mai, mai roto mai te tītīraʻa i te fenua ʻAifiti, e ʻua faʻahanahana te Atua te tahi ʻōroʻa. E hou rātou e vaiiho atu ai i ʻAifiti, nō te haere nā roto i te mētēpara, nō te haere atu i Tanaana, e ʻua faʻatupu te Atua te tahi ʻōroʻa, e taua ʻōroʻa ra, te ʻōroʻa Pāta ia. E ʻere ʻo tē faʻahitihia te Exodo pene 13, te ʻīrava 14, Exodo pene 13, ʻīrava 14, Exode chapitre 13, verset 14. E tē nā ʻō ra paʻi, e ʻia ui mai tā ʻoutou mau tamariʻi ia ʻoutou i muri aʻe, ʻia nā ʻō mai ē, e aha teie? E reira ʻoutou e nā ʻō atu ai ia rātou, pūai ā rave tā Iehova arataʻi mai i tō tātou mau ʻAifiti mai, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie ʻōroʻa tā te Atua i pūpū i tō ʻAifiti, mai roto atu i te ʻiritiraʻa ia ʻĪteraʻera i ʻAifiti, mai roto atu i te tītīraʻa, nō te mea, tē faʻatupu nei teie ao te ʻōroʻa Pāta, mā te ʻore paha e ʻite ē, nō hea mai rā te hohonuraʻa o te tupuraʻa o teie ʻōroʻa Pāta, e aha tōna auraʻa, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i te ʻōroʻa Pāta, mai ʻAifiti nō te haere atu i Tanaana. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i teie manaʻo, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e hōroʻa mai ra ia tātou. Parau mau, i vai na tītī nā ʻoia i roto i te roaraʻa o te reira matahiti. I te taime rā e fāriʻihia ia rātou e haere i rāpae. E ʻua ʻite ra tātou, e tiʻamāraʻa te reira i hōroʻahia e Faraō ia rātou e haere i rāpae. E te reira ʻōpuaraʻa tā te Atua, nā mua rātou e haere atu ai i rāpae, e au te tahi tāpaʻo e ravehia. Nō te haʻamanaʻoraʻa, nō te mea, nō te aha, nō te mea, e moʻehia ia ʻĪteraʻera, mai te peu e tōna oraraʻa i ʻAifiti, mai te peu ʻeita te haʻamanaʻoraʻa e te vera te Atua, nō i roto i teie ʻohipa. E ʻere paʻi, ʻeiaha paʻi rātou e tiʻaturi ē, nō te mea ʻua hāmani-ʻino-hia rātou, e au atoʻa ra te tahi mau tāpaʻo nō te mea, nō te aha, nō te mea, i roto paʻi i teie ʻohipa i ravehia e te Atua, e aha tō muri mai i tupu mai? Nō te mea tē parauhia ra te mau matahiapo, ʻo te rave atoʻahia, nō te mea, e te hinaʻaro o te Atua, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, ʻia ʻite paʻi ʻo ʻĪteraʻera te faufaʻa i te pūpūraʻa i te mau tamaroa, tamahine matahiapo ānei, nōna. Nā te Atua, e te mea atoʻa te reira e au ʻia tāmau. Teie nei, nō te haʻamanaʻo atoʻa ra atoʻa ia ʻĪteraʻera, e te parau paʻi rātou i roto i tō rātou tītīraʻa, e te fānaʻo, te faʻanaho ra te Atua i te tahi faʻanahoraʻa, faʻaoraraʻa ia rātou. E hiʻoraʻa paʻi ʻau vārua teie nei parau, i roto i te parau o te ʻōroʻa, te haʻamanaʻoraʻa ia rātou, i roto i teie ʻohipa i ravehia, e ʻua hoʻi tūpaʻihia te hōʻē ʻanimara. Te hōʻē ʻanimara maitaʻi, e ravehia te toto, e paraihia i niʻa i nā pou o te ʻūputa fare, e te parau te reira, e tāpaʻo te reira nō te faʻaoraraʻa a te Atua i teie nūnaʻa mai roto mai i te tītīraʻa. ʻIa ʻite ʻĪteraʻera i te faufaʻa, te ʻohipa tā te Atua e rave i teie nūnaʻa, e arataʻi atu ai i roto i te fenua tāna i tapu. Nā mua roa, e au hoʻi teie parau nō te mea i roto i tā tātou, e te parau ra paʻi, nō te mea ʻia ui anaʻe mai tā ʻoutou mau tamāroa. E tae paʻi rātou i roto i te vāhi, te reira rātou. Nō te aha paʻi, e aha paʻi teie mau faʻanahoraʻa, teie ʻōroʻa e ravehia nei, tē nā ʻō ra paʻi, e ui mai anaʻe tā ʻoutou mau tamariʻi ia ʻoutou a muri aʻe. E nā ʻō mai, e aha teie? Tē nā ʻō ra paʻi, i reira ʻoutou e nā ʻō atu ai, nā ʻō atu ai ia rātou, e pūai ā, e rave tā Iehova i arataʻi mai ia tātou mai ʻAifiti, mai te ʻutuāfare i tāvini ai. Nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou i tō rātou, te mana paʻi o te Atua e hau atu ā, e te parau atoʻa nō rātou nehenehe, ʻua tiʻamā rātou. I mua i teie, i mua paʻi i te ʻohipa o te tītīraʻa, e hau atu ā, e tāpaʻo atoʻa te reira nō rātou. I roto i teie hiʻoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, nō te ʻōpua faʻaoraraʻa a te Atua i tōna nūnaʻa. ʻUa ʻite tātou, mai te peu ē ʻaita ʻo ʻĪteraʻera e rave i teie mau faʻaueraʻa tā Mōte. Mai ʻō mai te Atua nō te tūpaʻiraʻa i te hōʻē ʻanimara e rave tōna toto, e tē nā ʻō ra paʻi e ʻamu hope roa te mea nei, terā venatio paʻi te reira ʻanimara, i te reira pō ʻeiaha hōʻē mea e toe. E hau atu ā te toto e tuʻuhia i niʻa i te, e tāpaʻo te reira, e taipe te reira nō te faʻaoraraʻa, nō Ietu Metia. E mau tāpaʻo te reira i roto i te, e tē taʻa ra ia tātou, e mea nā roto i teie hiʻoraʻa, e faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou, ʻo rātou i tītī nā rātou, e rāveʻa tā te Atua nō te faʻaoraraʻa ia rātou, e haʻamanaʻo atoʻa ra ia rātou i tītī nā rātou i ʻō, e teie te tāpaʻo, te tahi tāpaʻo o te faʻaoraraʻa tā te Atua ia rātou. Maori rā nā roto i teie hōhoʻa i hōroʻahia mai, mai roto mai hoʻi i te raveraʻa i te parau, parau paʻi e Pāta. Terā e ʻitehia i te taime mātāmua te parau nō te Pāta. Haʻamanaʻoraʻa ia rātou i te Atua i te faʻaoraraʻa ia rātou mai roto mai i te tītīraʻa. Mai te reira atoʻa tātou, e hiʻo tātou i teie anotau ia tātou. Te faʻaoraraʻa ia tātou mai roto mai i te tītī o te hara, e au te Tamaiti a te Atua ʻia pohe. E nā mua roa, e tē vai ra mātauro atoʻa i te ʻĀti Iuta i te rave i te reira parau nō niʻa hoʻi i te Pāta. E rave nei te ʻĀti Iuta e tāmau noa e tae mai te anotau ia Ietu. Mai te Pāta mau. ʻO teie ʻārenio, te hōhoʻa ia o teie toto i parairaʻa i niʻa i nā pou o te tomoraʻa a te ʻūputa fare. E te hōhoʻa te reira o te Metia. Tō tātou i te anotau, tā tātou i ʻite. I ʻō, tē taʻa ra ia tātou e taipe terā nō te hōhoʻa o te Metia, o te faʻaoraraʻa ia tātou. Rātou i roto i te tītī, i te haʻaviʻiraʻa ʻAifiti, tātou rā, mai rātou mai, tātou, ʻāmuihia rātou e ʻo tātou, te hōhoʻa te reira, te tītīraʻa o te hara o teie ao. Nō reira nā roto i te toto o tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru te Alfredo, Papi Willie. E faʻaea noa tā tātou i niʻa iho i teie tumu parau, te ʻōroʻa Pāta. I roto i te Exodo i te pene 12, i te ʻīrava 12, 11, haere mai i raro, i te ʻīrava 14, Exode chapitre 12, verset 11 jusqu'au verset 14. Nō te aha rā teie ʻōroʻa Pāta, mai tā te taeaʻe Alfredo i faʻahiti ra i rave nei, e nō hea mai teie ʻōroʻa. I roto i teie nau ʻīrava nei, e Papi Willie, Exodo i te pene 12, ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 14. La page 69, hein, du livre d'Exode. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, e nā ʻō hoʻi tā ʻoutou ʻamu ʻia ʻamu ra, e ʻia tātuahia tō ʻoutou taʻupu, e mā te tāmaʻa i niʻa i tō ʻoutou ʻāvae, e tā ʻoutou turutoʻotoʻo i roto i tō ʻoutou rima, e ʻia ʻamu ʻoiʻoi hoʻi, nō te mea e ʻōroʻa Pāta ia nā Iehova. E i taua ruʻi ra hoʻi au e haere ai nā roto pū i te fenua nei ʻo ʻAifiti, e tāʻirihia e au te mau matahiapo o te fenua nei ʻo ʻAifiti, tā te taʻata e tā te mau puaʻa atoʻa, e tāhoʻo atu vau i te mau atua o ʻAifiti nei i te utuʻa, ʻo vau ʻo Iehova. 13, e riro te toto i niʻa i te mau ʻūputa fare e pārahihia e ʻoutou ra, ei tāpaʻo nā ʻoutou, e ʻia hiʻo vau i taua toto ra, e nā niʻa noa vau ia ʻoutou i reira, e ʻore roa e maʻihia i roto ia ʻoutou, e pohe ai ʻoutou, e ʻia tāʻiri au i teie nei fenua ia ʻAifiti. 14, e riro taua mahana nei ei manaʻoraʻa nō ʻoutou, e haʻapaʻo ʻoutou i te reira, ei mahana ʻōroʻa nā Iehova, e hope roa e tō ʻoutou mau uʻi atoʻa, ei ʻōroʻa tā ʻoutou i te reira mahana, ei haʻapaʻoraʻa tāmau ia. Tē taʻa ra ia tāua Papi Willie i ʻō nei, tē tātara maitaʻihia ra te parau, nō hea mai teie ʻōroʻa Pāta, e aha mau te ʻōroʻa Pāta, e ʻo vai te Pāta i roto i teie faʻanahoraʻa, Papi Willie, mai tā te taeaʻe Fredo i faʻahiti i rave nei. Papi Willie. ʻŌroʻa faʻahiahia teie i roto i te anotau, te faufaʻa tahito, i te anotau ia ʻĪteraʻera i tahito ra. ʻO te mea, te taime rātou ʻa faʻaruʻe ai i teie fenua i ʻAifiti, ʻua hōroʻa te Atua i te tahi haʻapāpūraʻa i te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i te fenua ʻAifiti, ʻoia hoʻi te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia rave i teie ʻōroʻa hou rātou e faʻaruʻe i ʻAifiti. E aha teie ʻōroʻa? E ʻōroʻa teie i ʻāhua paʻi i tā tātou i taiʻo aʻenei. E tāpūpū noa, tāpotopoto noa roa i te manaʻo. E i roto i teie ʻōroʻa nei, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi faʻanahoraʻa, e rāveʻa nehenehe ai te pupu taʻata o ʻĪteraʻera ʻia faʻaorahia. E rāveʻa nehenehe ai te pupu taʻata ʻĪteraʻera ʻia faʻaorahia, e au iāna ʻia taparahi i te tahi ʻanimara, e te toto, parai te toto i niʻa iho i nā pou e tiʻa ra, e terā tārava i niʻa, nō te haʻapāpūraʻa ē, i te merahi o tē haere mai te reira ʻāruʻi, nō te tāhoʻoraʻa i te pupu taʻata, e ʻore e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e pohe rātou. E nā roto i teie piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae mai, ʻia nehenehe te pupu taʻata ʻĪteraʻera tāʻatoʻa e ora ra i ʻAifiti, ʻia parai te toto i niʻa iho i tō rātou ʻūputa tomoraʻa fare. ʻIa haere mai te merahi i te maororaʻa pō nō te faʻautuʻaraʻa i te mau ʻutuāfare, e ʻaita i paraihia te toto i niʻa iho i te ʻūputa, e pohe te reira mau tamariʻi, ʻere? E ʻo te mea ia tā tātou e ʻite ra, nō te aha, nō te mea ʻia parau-anaʻe-hia teie parau e Pāta, i roto paʻi i te tahi reo, tē nā ʻō ra paʻi e passer outre, ʻere? Te auraʻa, mai te peu ē, e ʻite te merahi i te toto i te tāravaraʻa i niʻa iho i te ʻūputa fare o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, e tāpaʻo faʻaʻite ia ē, ʻua auraro ʻĪteraʻera i te faʻaueraʻa a te Atua i faʻaue mai mai roto mai Mōte. E te mau ʻutuāfare e ʻore e parai i te toto i niʻa iho i tō rātou ʻūputa tomoraʻa, e pohe te mau tamariʻi ra. Teie nei, ʻo vai teie toto? Nō hea mai te nō rā e au te toto ʻia paraihia i niʻa iho i te ʻūputa fare? Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te parau nō Ietu ā te hōʻē mahana e haere mai i niʻa, ʻia pohe i roto i te tātauro. E teie ʻanimara ʻo tei faʻaineinehia nō reira mai te toto e paraihia i niʻa i te ʻūputa o te tomoraʻa fare. E ʻanimara ia ʻo tei māʻiti maitaʻihia, mā te viʻiviʻi ʻore, mā te maʻi ʻore, e ʻanimara tupu maitaʻi teie ʻo tē au ʻia taparahihia. E tē nā ʻō ra te mau manaʻo i muri mai ē, e au teie ʻanimara ʻia ʻamuhia, ʻia pau roa nō te reira hoʻi taime, Mai te peu e tē vai nei te tahi mea e ʻore e pau, e ʻāpiti mai te tahi mau ʻutuāfare nō te haʻapau-roa-raʻa i teie ʻanimara nei. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te manaʻo, te manaʻo tei vai na i roto i te reira tau, e ʻo tātou i teie mahana, tē tītau nei te Atua ia tātou. Tē tītau mai ra te Atua ia tātou ʻia rave i te tahi faʻanahoraʻa nō tātou e tō tātou Atua, ʻia nehenehe teie tino tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, ei tino maitaʻi ʻo tē nehenehe e tāvini i te Atua, ʻo tē nehenehe e hōroʻa nō te ʻohiparaʻa nō te Atua. Te mea teie Atua tā tātou e tāvini nei, e Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai e te mau mea atoʻa, e reira tō tātou ora e roaʻa mai ai. ʻAita tō tātou ora e roaʻa vāhi ʻē atu ia Ietu Metia, maoti rā, i roto anaʻe i te Metia ra ia Ietu. I ʻimi ai teie mau taʻata i roto i te anotau ia ʻĪteraʻera, nā mua aʻe rātou e faʻaruʻe ai i teie fenua ia ʻAifiti, maoti rā ʻo te parairaʻa i te toto i niʻa iho i te ʻūputa fare. E haere mai ia te merahi tāhoʻo, e ʻia ʻite rātou i te toto, e ʻōuʻa ia rātou nā ʻō mai, haere atu ai i roto i tā rātou faʻanahoraʻa. Terā paʻi ia te tahi, te mea. Māuruuru, Papi Willie. Fredo, i rave ra, tē faʻahiti ra ʻoe e te pāta, e taipe teie nō Ietu. I roto i Torinetia, Torinetia, pene 5, e te ʻīrava 7, e te 8, Corinthiens 1, chapitre 5, versets 7 et 8. À la page 1056. ʻOutou tē faʻaroʻo mai e ʻa tāpaʻo i teie nau ʻīrava. Tē faʻahiti nei te ʻīrava 7 e te 8. Arā, e teie nei, ʻa tāmā na i te faʻahōpue tahito ra, ʻia riro ʻoutou ei puʻe ʻāpī, ʻia ʻore te faʻahōpue ia ʻoutou na, ʻo te Metia hoʻi tā tātou pāta, i taparahihia na tātou. ʻĪrava 8, e teie nei, e haʻapaʻo tātou i taua ʻōroʻa ra, ʻeiaha mā te faʻahōpue tahito ra, ʻeiaha atoʻa mā te faʻahōpue tairiro e te ʻino, mā te mau faʻahōpue-ʻore-hia rā o te haʻavare ʻore e te parau mau. Teie te tahi ʻīrava, te taeaʻe Fredo, ʻo tē faʻapaʻo ia tātou ē, te pāta ʻo tei ravehia, hōroʻahia i roto i te rima o Mōte, o ʻĪteraʻera, i te tau o ʻAifiti nō te haere i Tanaana, teie te tahi, ʻua riro te reira ei taipe nō te pāta mau, ʻoia hoʻi te Metia ʻo tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava nei, te taeaʻe Fredo. ʻOia, mea ʻua tano hoʻi te manaʻo nō niʻa hoʻi te parau tā tātou e hiʻohiʻo mai nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e tae noa atu i teie ʻīrava, ʻīrava turu atoʻa ra teie, i te manaʻo hoʻi te parau o te pāta, nō te mea, i ʻō nei tē parauhia ra i ʻō nei, ʻoia, tē nā ʻō ra paʻi, i teie nei, e tāmā ia ʻoutou i te faʻahōpue tahito, ʻite tātou i te parau o te faʻahōpue, ʻo te hara ia e vai ra i roto i te taʻata. Nō te mea, nō te hōʻē taʻata i roto i te oraraʻa, mai tā tātou i mātau e toru ʻāvaʻe te maoro, e nehenehe parau e vai noa hoʻi te reira mau hōpue tahito, te parau o te hara, teie rā, nā mua e ora i roto i te parau o te pāta, mai tā tātou hoʻi mātau, e faʻaineine tātou nō te raveraʻa, e ʻere mea haere noa, e ʻānoʻi hā noa, e tomo atu ai tātou e taua mau hōpue tahito ra i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻamu atu ai te ʻōroʻa, ʻite te reira e tiʻa i mua i te Atua. Nō reira, tō hoʻi te tahi mau faʻahitiraʻa a Pauro, ʻeiaha tātou i rave māmā noa i te parau nō te ʻōroʻa. E au te tahi o te mau faʻanahoraʻa atoʻa, mai te e faʻaʻite mai nei ʻo Pauro hoʻi i roto i te Torinetia, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻia tāmā tātou i te reira hōpue tahito tā tātou hora i ora mai, teie nei nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻia riro ʻoutou ei puʻe ʻāpī, te auraʻa e vairaʻa ʻāpī, e oraraʻa ʻāpī ua, i roto i te reira oraraʻa, tē nā ʻō ra ʻia ʻore te faʻahōpue ia ʻoutou ra, ʻo te Metia hoʻi tā tātou pāta. Tē taʻa ra ia tātou, ʻo te Metia, e te haʻapāpū roa hoʻi ra, tā tātou mau, te parau a te Atua, Ietu, ʻaita ʻo Ietu i rave i te hara. Nā te hara rā i faʻariro iāna, ei hara nā tātou, tā te hara, nō te mea ʻua ʻamu ʻoia i tā tātou hara. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te reo tīpē, tu as fait péché. Nō te aha, nō te mea, nō te hara, nō te hara tāna i amo. ʻAita rā ʻoia i rave noa aʻe i te hara mea pāpū maitaʻi. E nō te mea, tō tātou oraraʻa, e tē fārerei ra tātou ia Ietu, nā roto i teie ʻōroʻa, te pane e te vine, pape vine, e tē taʻa ra ia tātou te hōhoʻa, faʻahōhoʻa te reira i te parau o te Metia. Tōna tino e tōna toto, e mea moʻa. E ʻo te au atoʻa ra ia tātou, nā mua roa e fānaʻo ai te parau nō te Pāta, nō te ʻōroʻa, e au atoʻa ia tātahi te reira mau hōpue tahito, tā tātou mau hara ʻia tātahihia. E te parau atoʻa ra i muri mai, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e te pāpū maitaʻi hoʻi ra te ʻīrava, tē nā ʻō ra i ʻō nei i roto i te ʻīrava, e teie nei, e haʻapaʻo tātou i taua ʻōroʻa ra, ʻeiaha mā te faʻahōpue tahito, ʻeiaha atoʻa mā te faʻahōpue tairoiro e te ʻino. E te auraʻa, i roto i te oraraʻa, e au atoʻa ra te reira mau mea tātahi mai te peu e haʻapaʻo tāʻu i te tahi. E au atoʻa ra ʻia fārerei, nō te mea e mātau tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra hoʻi Ietu i roto hoʻi i te pene 5 o te Mataio, e hara tā ʻoe i te tahi, nā mua e pūpū ai te reira tūtia, haere fārerei. Vaiiho tā ʻoe tūtia, haere fārerei. Haere fārerei. ʻO te mea atoʻa ra tā tātou e ora nei, i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, nā mua tātou e haere atu ai i roto, e ani hoʻi tātou i te Atua, i te parau o te faʻaʻoreraʻa i tā tātou hara. I te peu ʻo tātou tei harahia i te Atua. E tō tātou mau taʻata tupu, e au atoʻa ra tātou ʻia hiʻo maitaʻi, e taʻata tupu tō tātou. Pēnei e taʻata te reira e vahine ʻEvi ānei, e taʻata paʻi i roto i te mea ʻo tā tātou i parau atu i te parau. Taʻata, e au atoʻa ra te reira mau mea e faʻaʻāfaro taʻatoʻa. Pauroa, i reira tātou e fānaʻo ai i te parau nō te Pāta. Nō reira paʻi tuʻuhia mai te parau i ʻō nei nō te tītī, nō te mea e tītī tātou. ʻO Ietu hoʻi tā tātou Pāta, ʻoia tei pohe nō tātou, e au tātou e haʻafānaʻo. Te auraʻa faʻaʻāfaro te reira mau fifi i roto i te oraraʻa. Te manaʻo terā. Taeaʻe Aro. Māuruuru nō teie mau manaʻo nei. E nuʻu tātou mua e Papiwiri, i niʻa iho i te hāmani ʻino raʻa i tō tātou nau taʻata tupu, i te ʻohipa tā ʻAifiti i fārerei, ia tā ʻAifiti, tā ʻĪteraʻera i fārerei i ʻAifiti, e te maororaʻa o te hāmani ʻino raʻahia ʻoia, e ʻua faʻaroʻo te Atua i tō rātou reo, tō rātou autā, e ʻua haere mai te Atua nō te tātara ia rātou mai roto mai i teie autā ra. E te uiraʻa, Papiwiri, te uiraʻa, e aha te faufaʻa o te haʻamanaʻoraʻa i tō rātou iho tītīraʻa, e ʻitehia ra i roto i te mau arataʻiraʻa nō te huru o tā te nūnaʻa e au ʻia rave nō te mau feiā ravaʻai ʻore i roto i tō rātou tōtaiete ʻāpī. E i roto i te ʻīrava 23, Papiwiri, te pene 22 i te puta Exodo, Exode chapitre 22, verset 23 à la page 82. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 23 ē, ʻia hāmani ʻino noa ʻoe i te reira, ʻia piʻi mai rātou iāʻu ra, e faʻaroʻo pāpū ia vau i tō rātou piʻi. Te manaʻo tō ʻoe Papiwiri, nō te mea, i roto i teie huru raveraʻa, tē vevo noa ra nā ture 10. ʻEre? E nō te mea i roto i te ture 10, Papiwiri, ʻeiaha tātou e taparahi noa i tō tātou taʻata tupu. E inaha, ʻua piʻihia mai ia Mōte, ʻia parahi i te tahi māʻa taime hau atu i pihaʻi iho i te Atua, tei hōroʻa mai i te mau arataʻiraʻa huʻahuʻa, nō te huru e au ʻia ora i taua mau ture rarahi ra, i roto i te tōtaiete o ʻĪteraʻera. Papiwiri. E, mai tā tātou i paraparau nei nā ʻō nei, ā. Parau ra tātou ē teie paʻi mau faʻatureraʻa tā te Atua i faʻature i ʻĪteraʻera, ʻua tupu teie i roto i te mētēparaiti nei. Tā te Atua ia hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ē, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia hāmani ʻino i te mau taʻata riʻiriʻi. ʻIa au paʻi i te ʻīrava 23 tā ʻoe i taiʻo mai nei. Nā ʻō ra paʻi ē, ʻia hāmani ʻino noa aʻe ʻoe i te reira, ʻia piʻi mai rātou iāʻu ra, e faʻaroʻo pāpū ia vau i tā rātou piʻi. Mai te peu ē, te reira aʻe te manaʻo, ʻaita atu ia e tītauraʻa tā teie feiā ʻo tei hāmani ʻinohia, maoti rā, te tauturu mai ʻō mai te Atua ra. e te tauturu mai ʻō mai te Atua ra, e faʻaroʻo te Atua i te reira. Mai ia tātou i teie mahana, e rave noa tātou i te tahi ora. Tātou i teie mahana, mai te peu e tē fifi ra tātou i te tahi taime i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo vai tā tātou e horo? Horo hoʻi ia tātou i te mau hoa i tāpiri mai pē hoʻi tātou. Mai te mea rā, nō te hōhonuraʻa o taua fifi ra, maoti rā, e te tuʻuraʻa i te Atua i roto ia tātou, ʻoia hoʻi, te tuʻuraʻa i tō tātou mau fifi i mua i te aro o tō tātou Atua. E hinaʻaro e hoʻi mai ai i roto i teie manaʻo tā tātou i taiʻo mai nei, i nā ʻō nei i roto i te tā ʻoe faʻahiti i roto i Torinetia 1 i te pene 5 te ʻīrava 8. Teie nei, e ʻite tātou i ʻō nei te paʻi faʻahōpue. E au paʻi ia tātou ʻia tātahi terā faʻahōpue tahito e vai ra i roto ia tātou, e rāveʻa nō te tomoraʻa i te vāhi tā te Atua e faʻaineine nō tātou. I roto i terā faʻahōpue tahito, e aha paʻi terā faʻahōpue tahito? Terā ia tā te Fereto e faʻahiti ra, terā faʻahōpue tahito, terā ia oraraʻa nā mua aʻe ʻoe ʻa ʻite ai te Mesia. ʻEre? Oraraʻa hara. Voilà, terā oraraʻa hara, terā oraraʻa ʻaita e Atua tō roto. Te oraraʻa ia tā te māʻohi e ora nei i teie mahana. Nō reira paha i roto i te manaʻo o Ietu i parau ai terā i roto i te Ioane i te pene 3 e te ʻīrava 1 haere mai ai. ʻIte ra tātou i ʻō nei te ʻāʻamu nō teie taʻata faʻahiahia roa i ora ana i roto i te tau ia Ietu, ʻo Nitotemo. Nikotemo. Nitotemo, te parau ra paʻi te ʻīrava ē, teie paʻi mau ʻohipa tā ʻoe te Mesia e rave nei. ʻEita e tiʻa i te taʻata, maoti rā te Atua. Nō te aha ʻōna i ʻite ai ē, i parau ai ē, maoti rā te Atua te ʻohipa tā Ietu e rave ra? Nō te mea, te faʻaoraraʻa i te hōʻē taʻata maʻi e 38 matahiti tōna perehu noa ra i niʻa i tōna roʻi maʻi. ʻAita e rāveʻa tā te taʻata i terā tau. E tō Ietu haereraʻa i Ierutarema, ʻua nā reira mai Ietu nā te pae ʻāpoʻopoʻo paʻi Petetaita. ʻUa nehenehe ia Ietu ʻia parau i te taʻata nei ē, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa hoʻi i tō ʻutuāfare, ʻua ora tō ʻoe maʻi. Tē vai ra ānei te reira pūai i teie mahana nō tātou? ʻAita. Nō reira ʻo tā tātou manaʻo Pauro e parau ai nei ē, terā faʻahōpue tahito. E au ia tātou ʻia tātahi terā faʻahōpue tahito, e nehenehe ia ʻoutou ʻia parau i terā mauʻa ē, vaiiho, haere ʻoe i reira, e ʻitehia mai ai, ʻere? Te parau paʻi nō te faʻaroʻo. Te parau nō te faʻaroʻo. ʻAita tātou e hinaʻaro ra e rave i te temeio i mua i te mata o te mau taʻata e rave rahi i teie mahana. Tē hinaʻaro nei rā tātou e faʻaʻite i terā temeio tā Ietu i rave, maoti rā te tauiraʻa i te ʻāʻau o Nitotemo. Nō reira ʻo Ietu i parau ia Nitotemo ē, ʻia ʻore ʻoe ʻia fānau faʻahou. Terā parau e fānau faʻahou, i fānau noa ʻo Nitotemo. E au rā ia Nitotemo ʻia fānau faʻahou, taʻa ʻē aʻe teie fānauraʻa. Terā ia fānauraʻa pae vārua, terā ia manaʻo tā Pauro e parau ra ē, ʻia faʻataʻa ʻē tātou ia tātou i roto i terā faʻahōpue tahito. Māuruuru, Papi Willie. Taeaʻe Fredo, i roto i te ʻīrava 23 te puta Exodo i te pene 22, e ʻere noa i te feiā riʻiriʻi anaʻe te ʻore e hāmani-ʻino-hia, e tūraʻi teie manaʻo tā tātou i roto i te ʻīrava 21, ʻīrava 22, e nuʻu teie faʻaueraʻa tā te Atua i te mau taʻata atoʻa. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, ʻeiaha ʻoe e hāmani ʻino i te purutia, ʻeiaha hoʻi e faʻaō atu i purutia atoʻa hoʻi ra ʻoutou i te fenua ra i ʻAifiti. E ʻīrava 22, ʻeiaha ʻoutou e hāmani ʻino i te vahine ivi, e te ʻōtare. ʻUa rahi roa te vahine ivi i teie mahana, te feiā ʻōtare, te feiā purutia nei i te fenua, nō reira, ʻua riro nō tātou e rātere i te fenua, e ʻere tātou te Fatu mai tā Taramo i faʻahiti i te hepetoma i maʻiri nei, te Atua te Fatu o te fenua. ʻEre? Teie nei, ʻua riro nō tātou e tiʻaʻau te mau mea e vai nei i roto i teie ao, nō te mea, mai iā Atamu tae mai iā tātou i teie mahana, e au iā tātou ʻia auraro i te faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua. ʻOia, parau mau tē taʻa ra iā tātou te faʻaueraʻa paʻi te Atua, e te mau pāpaʻiraʻa paʻi i hōroʻahia mai ra nō tātou. E hau atu ā ʻia hoʻi tātou i roto i te anotau ʻĪteraʻera, e roto te mea ʻōhie nō rātou, Nō te mea, nui matara noa mai ra rātou, ʻua tae rātou i Tinai, e tē hōroʻahia mai teie mau faʻaueraʻa ia rātou ʻia ora. E ʻere atoʻa ra hoʻi rā te mea ʻōhie, mai te mea rā tāʻu e hiʻo ra. Te taime paʻi o Mōte i pārahi piʻi iho, maoro ai piʻi iho i te Atua. Tā te Atua paʻi haʻapiʻiraʻa, tāmauraʻa iāna. ʻIa nehenehe ʻo Mōte i roto i te faufaʻa o te ture i hōroʻahia mai i roto i tōna rima, ʻia māramarama te tahi pae o te mau taʻata hoʻi o ʻĪteraʻera. E, i roto i terā taime 40 mahana, 40 pō i te pārahiraʻa i piʻi iho i te Atua, ʻua haʻapiʻi maitaʻi te Atua ia Mōte ʻia nehenehe te reira mau parau, ʻia riro mai ʻo ʻĪteraʻera e feiā e ʻapo mai te reira parau, te reira mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai. Teie nei, ʻia parau na paʻi te parau a te Atua i ʻō nei nō tātou, tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e hāmani ʻino i te purutia. E tē faʻahoʻi noa hoʻi ra teie parau i niʻa hoʻi i teie nūnaʻa, nō te mea, ʻia fānau na tātou i te tamariʻi, e tāmau ā tātou i te aʻo i tā tātou tamariʻi i te mea maitaʻi. E mā te faʻaʻite atoʻa ra, e mā te ʻore ra e huna. Nō te aha teie mau parau maitaʻi hoʻi ra, e faʻaʻite, e terā te hinaʻaro o te Atua ia tātou. ʻAore rā tātou te mau metua i tā tātou mau tamariʻi. E haʻapiʻi hoʻi tātou mā te faʻaʻite pāpū ia rātou, nō te mea ʻia ora na rātou e tītī, e ʻia hiʻo rātou i te parau o te mau taʻata purutia atoʻa. Mai ia rātou atoʻa, nō te mea e purutia rātou, e tae noa atu i te mau taʻata purutia, e rātere noa i roto i te ao, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē nā ʻō, ʻeiaha ʻoe e faʻaʻō atu i te purutia, tē nā ʻō ra atu, tē nā ʻō ra, e purutia atoʻa hoʻi ʻoutou i te fenua i ʻAifiti. Tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i teie mau haʻapiʻiraʻa. Te vāhi rā tāʻu e hiʻo mai, terā hoʻi i roto paʻi i tā tātou i taiʻo ra i roto i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, ʻia hāmani noa ʻoe i te reira, tē nā ʻō ra e piʻi hua rātou iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou, mai ia rātou i ʻauta, ʻua piʻi rātou, i roto i tā rātou ʻauta, ʻua faʻaroʻo mai te Atua. Oui. Te Alfredo, tē faʻarahi mai ra i niʻa tā tāua. Allô? E, ʻia ora na, Claude. E, ʻia ora na, Mami Germaine. Maitaʻi ʻoe? Maitaʻi. Maitaʻi. ʻIa ora na, Mami. ʻIa ora na atoʻa. E, ʻia ora. Parau mau roa tā Fereto e parau ra, e faʻaʻite ra ʻo mea ʻo ʻEtera Petero mā, ʻo Setefano, te tāna e aʻo, te ʻOhipa te pene 7, ʻīrava 6. E parau ra ʻo Setefano, ʻua parau mai ra te Atua iāna ē, e purutia tōna huaʻai i te fenua ē, e pau te faʻafaohia e rātou, i hāmani ʻino mai hoʻi ia rātou, e 400 matahiti. Roto tō rātou haʻaraʻa i roto ia ʻAifiti, e faʻaroʻo mai te Atua tō rātou reo, tō rātou piʻiraʻa ē, hinaʻaro rātou e hou faʻahou i mua i te Atua. E reira tā te Atua e hinaʻaro. E, nō reira, parau nō te pāta, parau e tātou ē, ʻua ravehia mai te reira faʻanahoraʻa e tae roa mai i teie taime ia tātou nei. I terā tāwhetū rā ʻo Papa Viri tātara mai ra te parau nō tō tātou mau taeaʻe Aunty nā rāpae ia tātou. ʻIa fāriʻi e te tahi, e te tahi, e aha te mea tā ʻoe e rave, ʻāpī mai te Atua ia tātou, i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe te tahi pae e ʻite rātou ē, tē vai ra tō tātou Atua parau mau, e rā nei, Claude. E, nō ia mau. Nō te mea, ʻua riro te mau haʻamaitaʻi a te Atua e fānaʻohia ra, i taua mau nūnaʻa ra i te haʻamaitaʻi atoʻa i tō te ao atoʻa nei. ʻIa riro te Atua, e Atua tei ʻite i te māuiui rahi o te taʻata i te ao nei. E aha te mea tāna hinaʻaro e piʻi ra ia tātou. E ʻua faʻaroʻo mai tā rātou mau piʻiraʻa ʻia tauturuhia mai. E tātou teie mahana, Claude. Faʻaroʻo mai te Atua i tā tātou piʻiraʻa, ʻua ʻite mai ʻōna i tō tātou ʻāʻau. Mai tā Fereto parau ra, hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo atoʻa. ʻIa ineine ʻoia nō te ʻohiparaʻa te mau rāveʻa atoʻa nō te taui ai te huru o tō rātou oraraʻa, terā tā te Atua e hinaʻaro. Nā Pauro hoʻi e faʻahiti i roto i te Torinetia 1 te pene 6 ʻīrava 20. ʻUa tauihia hoʻi ʻoutou i te taui teie nei haʻamaitaʻi i te Atua i tō ʻoutou tino, i tō ʻoutou vārua nō te Atua ia. Terā te mau piʻiraʻa tā te Atua i piʻi ia tātou. Parau mau roa tā ʻoutou e paraparau ra, Claude, Claude, Papa Viri, Preto. Mātatara noa ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, te uiraʻa, e aha te huru o te taʻata i teie ao, terā tā rātou faʻaroʻo mai ra ia ʻoutou. I hea te ʻāʻau te vairaʻa. I reira noa te manaʻo i. Māuruuru faʻaroʻoraʻa mai, Claude. Māuruuru Mami Germaine. E piʻiraʻa mai. Taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou te hinaʻaro o te Atua ʻia haʻapaʻo maitaʻihia. Teie mau taʻata ʻōvere, mau taʻata i roto i te veve, e hau atu ā mau vahine ʻivi. Nō te aha teie fifi? Nō te mea ʻaita tā rātou tāne faʻahou, nehenehe e parau ē, nō te mea ʻia taiʻo nei tātou i te ʻīrava 28 i roto i te pene piti e mea, 22, tē nā ʻō ra, e rahi roa atu tāʻu tāʻiri i reira. Tē nā ʻō ra, e taparahi pohe roa vau ia ʻoutou i te ʻoʻe, e riro ia tā ʻoutou mau vahine e ʻivi, tā ʻoutou mau tamariʻi tamaroa ei ʻōtare. Tē taʻa ra ia tātou mai te peu e rave tātou i terā, te taʻata, ʻaore rā ʻo ʻĪteraʻera i terā ra tau, te hāmani ʻino ra. Mai roto mai hoʻi rātou i te tītī, hāmani ʻino rātou. E tē faʻaʻume mai ra te Atua ia rātou, ʻeiaha, i purutia na ʻoutou. Mai te peu e nā reira ʻoutou, e faʻatae atu au i te tahi, tē nā ʻō ra, e utuʻa rahi i niʻa ia ʻoutou. E riro ia tā ʻoutou mau vahine e ʻōvere, tō mea nei, tā ʻoutou mau tamariʻi ʻōvere, tā ʻoutou mau vahine e ʻivi. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia ora te taʻata i roto i te mea. Nō reira terā ture i hōroʻahia mai, nō te maitaʻi o te nūnaʻa. ʻO ʻĪteraʻera hoʻi i terā ra tau, hōroʻa-atoʻa-hia mai te ture, tā tātou e ora nei i teie mahana, te ture 10 ʻaore, e maitaʻi atoʻa nō te oraraʻa. Tō taiete ānei, te oraraʻa tīvira, te oraraʻa atoʻa te ʻutuāfare, i roto i teie ture, e maitaʻi ia tātou, ʻo te hinaʻaro atoʻa te reira o te Atua, ʻia fānaʻo te taʻata i te maitaʻi nō ʻō mai te Atua, nā roto i tāna ture, ʻo tāna atoʻa e faʻaue mai ra, ʻeiaha tātou e nā ʻō, ʻeiaha nā ʻō e rave ʻino, e tuhi atu, e hāmani ʻino atu, hiʻo ʻino atu ia rātou, nō te mea e utuʻa ʻārauaʻe iho tā te Atua e faʻatae mai. Tē nā ʻō ra e rahi atu ā tā te Atua, nō te aha, ʻa riro ia tō tātou oraraʻa, te ʻutuāfare, e ʻōvere atoʻa te tamariʻi, e ʻivihia atu ra te mau vahine. Mea e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa teie tā te Atua e hōroʻa mai ra. I te peu ra e onoono ra te taʻata i te pārahi i roto i terā huru, i te ʻoreraʻa i te taʻata e hāmani ʻino atu rātou, e utuʻa tō rātou i muri. Haʻamanaʻo tātou i te mau taʻata e faʻatupu nei te tamaʻi. E tihia rātou, ʻua pohepohe rātou. ʻUa pohe rātou i tā rātou ʻohipa ʻino. ʻIa nā reira atoʻa te taʻata Teretitiano i roto i tōna oraraʻa, e pohe atoʻa ʻoia i tōna huru taui ʻore i niʻa i mua i te ture a te Atua. Māuruuru. Papi Willie, tē tae atu nei tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou paraparauraʻa. Teie nei, ʻua ʻite tātou ē, inanahi nei, ʻua hōroʻa mai te Atua ia Mōte te ture 10 ʻaore, e te mau faʻaueraʻa atoʻa i roto, mai te ture mātāmua e tae mai te maha, nō tō tātou ia ʻatiraʻa i niʻa i tō tātou Atua, mai te ture pae e haere mai ai e te ture 10 ʻaore, ʻo tō tātou ia ʻatiraʻa i tō tātou taʻata tupu. E i muri mai i tō te Atua pupuraʻa i teie ture 10 ʻaore, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua i te mau ture i roto i te rima o Mōte, mai te puta Exodo i te pene 21, tae atu i te pene 23, Exode chapitre 21 jusqu'au chapitre 23. 21, 22 et 23. E i roto i teie mau pene nei e toru, ʻua ʻite tātou ē, e aha rā te mau taʻahiraʻa tā te Atua e ʻore nei e māuruuru, ʻo tā te taʻata e rave noa nei, mai te tau mai ā, tae mai i teie mahana. Tē nā ʻō ra te manaʻo ē, hau aʻe te ʻōpuaraʻa te paturaʻa i te tetene, ʻua hōroʻa mai te Atua e toru pene ture nō te faʻatere auraʻa i te mau tītī, te mau ture tei faʻahaʻamanaʻo i te mau tereraʻa tā te rahiraʻa o te ʻāti ʻĪteraʻera i ora mai na. E tē vai ra te mau ture nō te mau hara ʻiʻino, te mau ture nō te parau faʻatura, te mau ture nō te oraraʻa, te mau mahana tātaʻitahi, e te mau faʻanahoraʻa nō te haʻamouraʻa i te mau tiripuna nō te faʻaʻohiparaʻa i taua mau ture ra, e te faʻatiʻaraʻa i te parautiʻa. Papi Willie, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē vai nei te tahi pae tē parau nei, ʻaita faʻahou teie mau ture, ʻua faʻaʻorehia, ʻua monohia e Ietu, ʻua monohia e Pauro, Te uiraʻa Papi Willie, i roto paʻi i te ture ʻahuru ʻaore, tē faʻahiti nei te Atua, ʻeiaha tō Atua ʻē, ʻē atu iāʻu. ʻEre? E aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe Papi Willie, i mua i teie nau haʻapiʻiraʻa, ʻo tei hōroʻahia iā Mōte, tei hōroʻahia iā Atamu rāua Eva, tae mai iā Mōte, tae mai iā tātou teie mahana, e ʻaita teie mau parau i tauihia, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tāua i te puta ʻApotarupo i te pene 22, i te ʻīrava 18, e te ʻīrava 19, Apocalypse 22, versets 18 et 19. E ʻere noa nō teie noa puta ʻApotarupo tei faʻahiti i teie parau, nō te mau parau atoʻa rā, mai te puta Tenete, haere mai te puta ʻApotarupo, tē faʻahiti ra te ʻīrava 18, e Papi Willie ē. Tē faʻaʻite pāpū nei hoʻi au i te taʻata atoʻa i te parau tohu i roto i teie nei puta, ʻia tāʻati noa mai te tahi taʻata i te tahi parau ʻē i teie nei mau parau, nā te Atua e tāʻati mai iāna i te mau pohe i pāpaʻihia i roto i teie nei puta. 19. E ʻia ʻiriti noa atu te hōʻē taʻata i te hōʻē parau i te mau parau tohu i roto i teie nei puta, nā te Atua e ʻiriti atu i tāna tuhaʻa i roto i te puta ora, e i roto i te ʻoire moʻa, e tei pāpaʻihia i roto i teie nei puta. Papi Willie, te manaʻo pūʻohu tō ʻoe, nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻOia, e mai te peu e tātara huʻahuʻa roa tātou i te parau nō te ture o tā te Atua i hōroʻa mai, e maitaʻi nō te taʻata, te faʻanahoraʻa e ʻoaʻoa ia nā roto mai i te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua, maoti rā, ʻia aurarohia tāna faʻanahoraʻa, tāna faʻatureraʻa, e tāna ture. Teie nei, i roto i tō tātou ao i teie mahana, terā anaʻe te ture e fatu ra i roto i te taʻatoʻaraʻa o te ao nei, parauhia te ture 10 ʻaore. Tē vai nei te tahi mau ture, e te reira mau ture, nā te ʻāpoʻoraʻa fenua ia e haʻamau. Te reira mau ture, e ʻere ia nō ʻō mai te Atua ra. E ture ia nō te reira noa fenua. E rave noa tātou i te tahi hiʻoraʻa. I teie hepetoma nei, ʻua mātaʻitaʻi au i roto i te ʻāfata teata i te tahi faʻatureraʻa ʻāpī mai roto mai i te faʻatereraʻa a te fenua Filipino. E te mau taʻata atoʻa e ʻitehia ʻia puhipuhi i te ʻavaʻava taero, ʻaore rā ʻia hoʻo i te ʻavaʻava taero, e mana tō te mūtoʻi ʻia puhipuhi pohe roa i te reira taʻata. Te reira ture, e ʻere te reira ture nā te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa. E ture noa te reira ʻo tei haʻamauhia e teie fenua. Te ture 10 rā, e ture te reira nō te ao taʻatoʻa nei, maoti rā te ture a te Atua. E tē niuhia ra te mau nūnaʻa atoʻa i teie mahana, i roto i te parau nō te haʻavāraʻa, e haʻavāhia te taʻata ʻia au i te ture a te Atua. ʻEiaha ʻoe e taparahi te taʻata, ʻeiaha ʻoe e ʻeiaha, ʻeiaha ʻoe e mea, ʻeiaha ʻoe e mea. ʻO te mau fifi terā e fārereihia ra e te nūnaʻa o teie mahana, i roto i te ao taʻatoʻa nei, maoti rā ʻo te faʻahaparaʻa i te ture a te Atua. Mai tāʻu e parau atu nei, tē vai ra te tahi mau ture, e rave tātou i te tahi mau taʻata ʻo tei rave i te ʻohipa i niʻa i tō tātou fenua. ʻEre, teie mau mea De Gaulle mā, ʻo tei haere mai i roto i teie fenua tō tātou, ʻo tei faʻatupu i tā rātou tāmatamataraʻa paura ʻātomi, i niʻa i te tino o tō tātou fenua. E parau tātou, nō te mea, e parau ʻitehia terā parau i teie mahana i roto i tō tātou ao. ʻIta tātou e nehenehe e tāpiri i tō tātou vaha, nō te mea e parau mau paʻi teie e parauhia atu nei. I roto rā i te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e parau mai, nō te mea, mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua i teie ture, nā tātou, e nō tō te ao atoʻa nei, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo. E ʻere teie i te ture fenua, e ture rā nō ʻō mai te Atua. Māuruuru Papi Willie, nō reira te mau hoa here ʻua tae atu ā tātou te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ananahi, e paraparau tātou te parau nō niʻa iho i te piti o te tuhaʻa ʻahuru, e aha rā te faʻanahoraʻa tei hōroʻahia mai mai roto mai te puta moʻa, tā te Atua e hinaʻaro nei tātou ʻia rave nō te tautururaʻa i tō tātou mau taʻata ʻere, e ora nei i roto i teie ao, te mau feiā e fifi nei, e au ia tātou ʻia feruri maitaʻi, e ananahi tātou e tāʻu parau ē, e ʻere ānei te taeaʻe Fredo, e, Papi Willie, nō reira ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa teie mahana, E nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e ʻōpani mai tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi, ʻo Iehova, te Fatu atoʻa o teie parau, ʻoia hoʻi ʻo te ture, ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻo tā ʻoe i faʻaʻite i tō ʻoe huru. Inaha e Atua aroha ʻoe, e tē aroha nei ā ʻoe e tae mai i teie mahana. Nō mātou nei rā i teie poʻipoʻi, haʻamāuruuru rā mātou iā ʻoe, i teie parau tā ʻoe i faʻatae mai nō mātou, i te ʻōmuaraʻa. Maori rā e tō mātou Atua, e tē hinaʻaro ra ʻoe e patu i teie parau tā ʻoe i roto i tō mātou ʻāʻau. Tē au iā mātou ʻia fāriʻi i te reira, ei maitaʻiraʻa nō tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tō mātou ʻatiraʻa, tō mātou ra ʻutuāfare, e te ʻatiraʻa mātou i te mau taʻata. ʻAua haʻati rā i tō mātou oraraʻa, haʻamaitaʻihia rā tō ʻoe iʻoa, nō teie parau nehenehe roa, nō niʻa i tā ʻoe parau o te ture, ʻia riro rā te reira nō mātou ei tautururaʻa e faʻaitoitoraʻa iā mātou, i roto i tō mātou oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai iā mātou, tā ʻoe mau tāvini, haʻamaitaʻi iā rātou tē faʻaroʻo mai i teie parau, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia faʻatupu i te tauiraʻa nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō rātou ʻo tē faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi i te taime mātāmua, nō roto i tā ʻoe parau. Arataʻi rā ʻoe iā mātou i te toeʻa o teie mahana, nā roto mātou iā ʻoe Ietu Metia, mātou i ani atu ai iā ʻoe te mau maitaʻi. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.